Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Keriçte Sergey Aksönovnıñ reberliginde Qırım Nazirler Şurasınıñ çıqış muşaveresi keçti. Hatırlatam, eki afta devamında qaraman şeerniñ bir yarım biñge yaqın azbarını ve çoq qatlı evlerini Qırım akimiyetiniñ nazirleri ve olarnıñ muavinleri aylanıp çıqtılar. Olar şeerlilerniñ esas meselelerini soraştırdılar. Neticeler bugün dört saat devam etken muşaverede çıqarıldı. Tafsilâtlarnı levhamızdan bilersiz. Yarım ay ve bir yarım biñ ev. Nazirler olarğa qaraşlı meselelerni çezeler. Misal olaraq, Nikolay Lukaşenkonıñ papkasında Keriçte tamir etilmek kerek yollarınıñ tolu cedveli bar. Böylelerden biri, Vokzalnoye şosse soqağıdır. Şimdi qar ve ayazlardan soñ bazı yerler daa ziyade müşkül alda. Er şey yapmaq kerek, deymiz. Qaraman şeer içün abadanlaşuv meselesi eñ keskinlerden biridir. Revizorlarnen ögrenilgen er bir ev olarnı tüşüncege daldırdı. Что касается содержания. Azbar ve olarğa yaqın territoriyalar baqıluvı aqqında aytsaq, elbet, baa qanaatlendirici degil. Maña rastkelgen azbar territoriyaları episi diqqat ayıruvnı ve abadanlaştıruvnı talap eteler. Bu Vokzalnoye şosse, Kokorina, 40 150-ci kvartal soqaqları. Şeerniñ naqliyat saasında eñ büyük meselelerden biri, bu duraqlar yetişmemezligidir. Cumhuriyet yolbaşçısınıñ şahsiy avalesi boyunca 67 duraq yerleştirilmekten ğayrı, umumiy mimariy üslüpte olmalı. Keriçteki Blühera soqağı aqqında adamlar böyle deyler, ne maşinanen, ne de piyade keçmek mümkün. Dorogi, eto voobşe problema. Yollar bu aslında büyük mesele. Bizde çoqusı adamlarda olğanı kibi maşinalarımız bar ve olar bu yollarda taqalıp qalalar. Bizde musafir kelgende olar evge yaqın kelip olamaylar ya da misal içün bir kimse buzdolap satın alsa onı evge ketirmekniñ çaresi yoq. Keriçniñ 16 tasil müessisesi keçken sene memurlarnıñ diqqatında edi. Şimdi olarnıñ er birinde faal tamirat alıp barıla. Bu, Keriçniñ eñ eski mekteplerinden biridir. Oña yaqın yerde zemaneviy sportiv kompleks quruldı. Eski mektep binasını ise yıqmağa köz batmay. Qurmaq içün ise çoq vaqıt kerek. Bu yerde balalar doquzıncı sınıfqace oquylar, olarnıñ sayısı çoq degil. Onı yavaş-yavaş yamamağa qarar alındı. V svyazi s tem, to çto mı nahodimsâ. Biz şeerniñ uzaq köşesinde yerleşkenimiz sebebinden bu yerde yaşağan balalar çoq degil, mektep öz küçüni tasdıqlay. Qısmen tamirat keçirmege qarar alınğan edi. Poskolku u nas şestnadtsat obyektov na segodnâşniy den. Bizde bugünki künde 16 obyektke maliye ayırılğanı ve anda endi dam, bet tamiratı alıp barılğanı sebebinden mında olduqça sıq keldik. Eki ay devamında aman-aman epsi tasil müessiselerini ziyaret ettik. Soñki eki afta içinde epidemiyağa qarşı çareler baqıluvına diqqat ayırdıq. Keriçni mikroskopnen ögrengen soñ, nazirler çoq vazife becerip olğanlarğa çevirildiler. Tibbiyet kuratorları qurucılıq meselelerini diqqatnen diñlediler. Sport nazirligi eski damlar meselesini kontrol etti. Amma profil mesüliyetlik birinci yerde. Sağlıq saqlav nazirligi aytqanına köre, Keriçte tibbiy kadrlar yetişmey. Ya posetil vse uçrejdeniya goroda Kerçi. Men Keriçniñ episi müessiselerini ziyaret ettim, kollektivlernen subet keçirdim, esas meselelerni belgiledik. Birinci nevbette olar kadrlar yetişmemezligine bağlı, hususan tar mütehassıslar. Olar Keriçte kerçekten de az. Episi reberlerge bu meseleni şahsiy kontrolge almağa avale etildi. Keriç meseleleri çezilüvi boyunca neticeviy muşavere dört saattan ziyade devam etti. Çoqusı meseleler memurlar ve halq arasında bağ olmağanına bağlı. Endi er şeyni qısqa müddette tüzetmek kerek olur, esabat ise Qırımnıñ eñ esas kabinetine yollanılacaq. Koneçno, kollegi, kartina nepriglâdna. Elbet, zenaatdaşlar, manzara yahşı degil, memuriyet, icra ve qanun çıqarıcı akimiyetniñ bağı zayıf. Esas sual, adamlarnen bağ tutmaqtır. Adamlarnı akimiyet organlarına qatnavdan qorçalamaq. Çünki meseleni çezmek içün nasıl qararlar alınsa bile, neticede aksine olıp çıqa, adamlar akimiyet organlarına kelmek kerek. Şeerlilerge ve memurlarğa cumhuriyet yolbaşçısınıñ esas mesacı, er bir mesele çezilüvine para yeter. Para yaratmaq ve çalışmaq istegine ayırılacaq. Gorod Kerç poluçit deset milliardov rubley. Keriç şeerine on milliard ruble ayırılacaq. Bu eki yıl devamında infrastruktura ğayrıdan teklenilüvine, 23-nci ve 24-nci seneler. Endi bu sene leyha tizilüvi qısmen yapılmalı, yazğace başlanacaq. Biz şunıñ içün şimdi toplaştıq, iyülniñ birisine qadar programmalarnı yañı formatta tizmek içün. Yılnıñ bu yarısına leyha tizilüvine para ayırmalı. Böyle reviziyalar Qırımnıñ diger şeerlerinde de keçecek. Endi nazirler diqqatında, Kezlev. Endi yaqın vaqıtta revizorlar tamam anda yol alacaqlar. Davut Şahalov, Taras Brezitskiy ve Artur Çalıy, Millet içün, Keriç. İş ziyaretinen Keriçte Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov bulundı. O, ötmek kombinatınıñ yerli filialında ve Pirogov adına hastahanede çalışqanlarnen subetleşti. Mevzunıñ devamı levhamızda. Ötmek kombinatınıñ filialında, buzlanğan yarı fabrikatlar tsehinde iş saba yedide qaynap başlay. Er kim öz iş yerinde, öz vazifelerinen meşğul. Esasen, bu maşnalar hamır paylaştırmaq içün qullanıla. Em de qatmerli şeyler yapamız. Çalışam, er şeyni begenem, er şey yahşı. Azır hamırnı şok buzlatuv kamerasında toplaylar. Bu yerde araret daima beş gradustan eki gradus suvuqqace olmalı. Yarı fabrikat degen şeyler içün ise o on beş gradus suvuqtan artmamaq kerek. Şok buzlatuv vastasınen yarı polufabrikatlarnı bu yerde Qırımnıñ diger şeerlerinde ve qıtağa yetkizmek imkânı peyda ola. Ebet, Yevgeniy Gennadyeviç, şimdi kirerim. Bu ise endi Nikolay Pirogov adına Keriç hastahanesidir. Operatsiyanı başlamaqtan evel hirurg mahsus rentgenden qorçalağan kiyimlerni kiye. Onıñ ağırlığı altı kiloğa yete. Bu urba ion nurlarından qorçalay. Bir künde anesteziologiya ve reanimatsiya bölüginde ekimler altı, sekiz ameliyat keçireler. Bu em plan boyunca yapılğan, em acele operatsiyalar. Şimdi operatsiya keçirile, em de şuntografiya yapıla. Böyle diagnostik protsedura on beş daqqadan 30 daqqağace devam ete. Keriç hastahanesinde angiograf 2021 sene peyda oldı. Keçken sene onıñ yardımınen 1300 operatsiya keçirildi. Bu em yürek, em de baş miyniñ damarlarında, boyun arteriyası, ayaq-qollar yaralanğan vaqıt baqılğan çarelerdir. Yañı donatmalarnıñ keyfiyetine Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov qıymet kesti. Sağlıq saqlav sisteması bütünley alğanda ciddiy surat ile adımlay, kadr meseleleri çezile. Keriçteki bu hastahanede olğanı kibi, mında operatsiyalarğa qıtadan mütehassıslarnı celp ettiler. Yahşı muvafaqiyetli hirurg ekimleri tolu şekilde ameliyat keçireler. İntensiv terapiya palataları olğan anesteziologiya, reanimatsiya bölügini keçken seneniñ iyün ayında açtılar. Bu devirde mında 400ge yaqın hasta tedaviylendi. Davut Çahalov, Sevilâ Memetova ve Akim Bekirov, Millet içün, Keriç. Keriçte öksüz ve ana-baba vasiyliginden marum qalğan balalarğa beş kvartiranıñ anahtarlarını Vladimir Konstantinov darqattı. Mesken serbest munitsipal mesken fondundan ayırıldı. Üç kvartirada şeer bücetiniñ paralarına tamirat keçirildi, ekisi yañı. Öksüz balalarğa mesken ayırıluvı boyunca programma devam etilecek. Yañı evlerge köçkenlerge episine baht, sağlıq, muvafaqiyet tileyim. Bu yañı divarlar sizge baht ve çast ketirsin. Mesken, bu merametlik ve ümüttir. Öz tarafımdan aytmağa ister edim ki, Qırım akimiyeti bu meselelerge pek ciddiy yanaşa. Qırımnıñ modernizatsiya programmasında çezilgen sualler pek çoq. Ösmürler içün koronavirustan qorçalağan vaktsinanıñ birinci qısmı Qırımğa yetip keldi. Umumen bu 1200 doza. Sputnik M bu eki komponentli ilâc. O, on ekiden 17 yaşınace ösmürler içün. Yaqın vaqıtta vaktsina cumhuriyetniñ bala tibbiy müessiselerine darqatılacaq. Ösmürler bu sançını yanvarniñ 31-inden ala bilecekler. Все 1200 уже распределены. Episi 1200 doza paylaştırıldı. Sputnik V ya da Gam-Covid Vak aşısından farq ete. Anda titrler biraz azca. Yani anda immunitetni qorçalağan doza zayıf. Beş kere azca. Bağçasaray rayonında yaşağan qadınğa azırlanğan patlav aqqında yalan haber bergeni içün ceza tayinlendi. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri boyunca çalışqan UFSB matbuat hızmeti haber etti. Bıltır mart ayında 48 yaşlı qadın politsiya idaresine telefon açıp, onıñnen beraber yaşağan er kişi havflı terrorist, o Aqmescitte terakt azırlay dep tarif etti. Uquq qorçalayıcılar terroristik akt aqqında yalan haber etilüvi maddesi boyunca oña qarşı cinaiy iş açtılar. Своим заведомо ложным сообщением. Evelden bu yalan olğanını añlap, bunı aselet yapıp, qara niyetli qadın uquq qorçalayıcı organlarınıñ diqqatını alıp, işine keder etti. Olar ise ealige acele allarda yardım etmek kerek. Qırım Cumhuriyetiniñ Bağçasaray rayon mahkemesi bu grajdanina qabaatlı dep tanıdı ve oña 6 ay devamında azatlıqtan marum etilüv cezasını tayinledi. Çuqur üstünde çuqur, teşikler ve balçıq. Qurman rayonı Nekrasova köyüniñ bir soqağında yaşağan sakinler olarnıñ yolu bozuq olğanına şikâyet eteler. Mektepliler evge qaytqanda tez. Tizgece çamurğa batalar. Acele tıbbiy yardım maşinaları ise hastalarğa kerekli vaqıtta yetip kelalmaylar, deyler mında yaşağanlar. Yerli memuriyet bu meseleni ağımdaki sene çezmege söz berdi. Mevzunıñ devamı nevbetteki levhamızda. Yağmurlar yağğanda mında bütün yol keñliginde taynıq ola. Qurman rayonı Nekrasova köyüniñ Novaya, yani Yañı adını taşığan soqaqnıñ körünişi böyledir. Yerli sakinler aveskâr videosını çekip, internette kösterdiler. Aleksandr Adilov doqsanıncı seneleri bu yerde topraq alğan birincilerden biridir. O zaman iç bir kommunikatsiya yoq edi. Bugün köy inkişaf etmesi içün episi resurslar bar, mında ışıq, suv, gaz keçirildi. Tek yolnı tamir etmek qaldı. Şimdi suvuq, ayaz, şunıñ içün keçmekniñ çaresi bar. Yağmurlar yağğanda ise mında pek müşkül edi. Bütünley boydan-boyğa gölçikler, ortalıq çamur. Balalar mektepte daa bir çift ayaqqap alalar, çöplük maşnaları da keçip olamaylar, tıqalıp qalarmız dep qorqalar. Soqaqnıñ uzunlığı yaqın bir kilometr. Yol vaziyetini mında alıp barılğan qurucılıq işleri daa ziyade kerginleştirdi. Keçken seneniñ yanvar ayında gaz boruları çekildi. Mavı yaqarlıq köylülerniñ yaşayışını bayağı yengilleştirdi, amma yol ise daa ziyade bozuldı. Magazinge biz qartlar varmaq kerek. Yeli-yeli varıyıq. Eger yerli sakinlerniñ maşinalarınıñ köpçekleri balçıqqa batıp, yerinden köçamasa, çöplük taşığan ve acele tibbiy yardım naqliyatı ise bu yoldan iç te keçip olamaylar. Menim anam töşekte yatqan hasta, ve tez yardım maşinası o vaqıt zornen yetip keldi. Mında kelmek pek ağır, böyle allarda ise er bir daqqa müimdir. Ve bu yerli sakinlerniñ yekâne meselesi degil. Suv çekken qule yerleşken yerde qurucılar işlerini yekünlemediler. Neticede teren çuqurlar qaldı, qora özü de qazaiy alda. Bu mında kelip oynağan balalar içün havflı ola bile. Qurman rayonınıñ memuriyetinde haber etkenlerine köre, olar bu meseleler aqqında bileler ve yaqın vaqıtta olarnı çezmege azırlar. Biz bu soqaqnı tamir etmege planlaştırdıq. O, çaqılnen sepilecek. 2022 seneniñ birinci sentâbr kününece biz bu soqaq yolunı tamir etermiz. Suv çeken qule yanında havflı çuqurlar meselesini ise Qurman rayonınıñ memuriyeti endi kelecek aftanıñ başında çezmege söz berdi. Davut Çahalov, Sevilâ Memetova ve Arsen Fukala, Millet içün, Qurman rayonı. Yañı acele tıbbiy yardım noqtasını Zuya qasabasında qurıp başladılar. Qırım Cumhuriyette olğan bölüklerniñ yaqın onunda kapital tamirat keçirile. Bundan da ğayrı, 20 yañı modul noqtası yerleştirildi. O yerlerde acele tıbbiy yardım daima bulunacaq. Qurucılıq aqqında tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Yerli sakinler içün acele tibbiy yardımıñ yañı noqtası qurulıp başlanğanı yahşı haberdir. Anife İbragimova eki kiçik balanıñ anası. Qasabada sekiz yıldan berli yaşağan vaqıt defalarca tez yardımnı saatlernen beklegen vaqıtlar oldı, dep hatırlay. Bizim qorantamızda eki kiçik bala bar. Biz bir qaç kere tıbbiy yardım almaq içün şeerge bardıq. Ümüt etem ki, yañı stantsiya ealimizniñ yaşayışını yengilleştirer ve yardım eter. Qurucılıq Devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası adlı idare maqsatlı programma çerçivesinde alıp barıla. Ayazlı ava sebebinden qurucılar smenalarnen çalışalar, amma iş toqtamay. Obyektni bozuvsız alıp baramız, daima MÇS hızmeti teşkere ve kontrol ete. Acele tibbiy yardım noqtası qomşu köylerniñ sakinlerine de hızmet kösterecek. Obyektni sentâbr ayınıñ soñunda tapşırmağa planlaştıralar. Poliklinikanıñ eski binası aman-aman yüz yıl evel qurulğan edi. Acele tibbiy yardım stantsiyası tamam şu yerde yerleşe edi. Bugün bina qazaiy alda. Donatma esasen sekseninci senelerde yerleştirilgen edi. Qasaba büyük, mında muracaat etken eali, bu 16 biñge yaqın adam. Çalışqan tar mütehassıslar da çoq. Ve bizge, bizim qasabamızğa böyle bina ve böyle zemaneviy donatma kerek, elbet. Obyektniñ fiyatı qararnen 100 million rubledir. Binada yañı tibbiy donatma ve mebel olacaq. Bu yerge baqqan territoriyanı abadanlaştıracaqlar. Buña qoşma, biz olğan bölüklerde onğa yaqın kapital qurucılıq keçiremiz. Olar endi yekünlendi. Daimiy bulunuv içün 20 modul noqta yerleştirilecek. Olardan on doquzı endi yerleşe, on beşinde endi tıbbiyciler çalışalar. Yaqın vaqıtta acele tibbiy yardım bölükleri em de sanitar avtonaqliyatını elde etecekler. Davut Çahalov, Ayda Abkerimova ve Said Vlilâyev, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Bala mektep bosağasından atlağanınen onı oca qarşılay. Bu bilgi yoluna er bir insannıñ yoldaşıdır. Oca olmaq, demek balalarnı sevmek. Bu işke bütün. küç, taqatını bermektir. Bugün biz qırımtatar tili ve edebiyatı ocası Ediye İbraimova aqqında tarif etemiz. O yengil olmağan, amma pek müim ocalıq zenaatını seçti. Tafsilâtlarnı levhamızda taparsız. Talebeler içün ibret olmaq, tahta yanında turıp, balalarnıñ közlerine qarşı baqmaq, oba-oba defter teşkermek, oqumaq, tarif etmek ve añlamaq, oca emegi yengil degil, mesüliyetli ve pek müimdir. Kerek yerinde o aktrisa ya da ressam, kerek olsa yazıcı ya da yırcı, diñler ve tınçlandırar, añlar ve qol tutar. Endi 20 yıldan berli Ediye İbraimovanıñ sabası derske çağırğan çañ sesiden başlana. Qaramanımız anasınıñ izinden ketti. Erte balalıqtan oca anasınen ğururlana edi. Anam gecelernen oturıp derslerge azırlana edi. Evel Начальная школа degen jurnal bar edi. Onı saifelep, anam meraqlı şeylerni anda tapıp, kartoçkalar, cedveller azırlap, men oña yardım ete edim. Mektepte çalışqan devirde bu onıñ ekinci evi olıp qaldı. Zenaatı ise onıñ istidatıdır. Ediye İbraimova balalarnı meraqlandırmaq içün çeşit usul ve vastalarnı qullana. Onıñ derslerinde bir vaqıt canıñ sıqılmay. Она очень хороший учитель. O pek yahşı oca, çeşit mevzularnı yahşı añlata. Eger biz bir de bir şeyni añlamasaq, qayta soraymız, o tekrar añlatır. Biz çeşit metinlernen çalışamız, cümlelerni talil etemiz ve söz çeşitlerini ögrenemiz. İş künü degende norma degen şey çette qala ve bu oca içün alışıqlı şey. Derslerimiz saat sekizde başlansa, iş künümiz bite altıda, yedide, sekizde. Oğlum birinci sınıfqa qatnay. Onen ders yapam, aş pişirem. Soñra özüm derslerimni yapıp, saat bir-ekide yuqlamağa yatasıñ ve saba yahşı keyfnen turıp, kene de selâm aleyküm dep sınıfqa kiresiñ. Qaramanımız öz qorantasını da unutmay, elbet. İşte oca, ustaz, evde sevimli ana ve ömür yoldaşı. Eger de boş vaqıt olsa, bu pek az vaqtımız bar, raatlıq künleri biz qorantanen Qırım boyu seyaatqa çıqmağa pek sevemiz. Maşinağa oturıp, deñiz yalısına ya da dağlarğa, ya da ormanlarğa kezinmege çıqamız. Ocanıñ işi onıñ talebelerinde yaşay, devam ete. Şunıñ içün Ediye İbraimova oca bütün bilgilerini balalarğa yetkizmege tırışa. Ömürniñ soñunda bir-eki kitap yazsam, qaldırsam, bir kimsege fayda ketirgen olsa, bu kitap, pek memnün olur edim. Ediye İbraimova irişken noqtasında toqtalmay ve zenaatını ceetten er vaqıt ögge adımlay. Emin, oca böyle bir gügümdir ve o daima bilgilerinen tolu olmaq kerek. Ve bu vatandaşımız göñlüne yaqın zenaatını seçkenini, bu iş onıñ ömüriniñ manasına çevirilgeni körünip tura. Susanna Sadıkova, Maksim Golubev, Millet içün. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.